Céir a bheith Seán Ó Riordáin? Unfille, really. Dearing go mo ginne an a ronda fada dinne sicréidech a bhí am. De hiic fá gur duine cúlach bhí ann ach ba gunna cainte gé comá. Fear meabhrach, fear éadamiúil, fear a bhíoch pleabarnig san súile. Hiic fá go raibh rud éigean tocriste stigam. Lí bás bew be an saoil ar fadaige. Sé sin bhí sé ar imil an tail, is éigean an winse leis a saoil. Gus stáilm gur íoc an Riordánach price míltach ar a chud an maine. Tín an óg a chúlan tíráling tí na chéile. Locht ceirechas i siúl na slí, gan brógar na léine, gan bearlacha na gailing. Seo dhéanaí a bhás go tíanta tugaing de Seán Ó Riordáin, an fille giranálach ar leaba bháis san ospidéal. Níor dheacar a hallú gur bíon ghailge féin atá fáil bháis, gur bé díhil na cúpla focail dearnach a áisce aiste héin sa a gailfar í. Lí eile is saoil den bhile nuaimse ré, an duine broite amú ar imil an gná héal, go dugam míad cuairtar a chud focail ó anga chéile sa a bhile míad a bhaile ar an saoil mar atá. Mar a dúirt sé héin áfach, is mó mé I mise a bhain, cailtar le gach focail mé ach éiríonn le gach an áil. Is farsinge agus is amadúla é Seán Ó Riordáin ná fictúr féin. Sin cheist tá le chur a gcuinge mar sin ná, céir a bheith Seán Ó Riordáin. Is mise Seán Ó Riordáin, agus tá learnógam le bheith scríbhinte in ghailge na mún. Is dóilim gur trí ghailge is mómhach níosa, má bhach níon tú trí hangar bé. Cuid an troscáin aigne gom féin le tamil fada sé Seán Ó Riordáin. Níl gomach aithne na filíocht ar áfach, is bhhailm más féidir teach níos giorad an duine atá le stír das na dáanta. Sí an áit is dó hí a thucamíd ar an duine sin, ná sa díalan na chiiméid sé ó méideag dahad go dtí cúpla lá sal ar caileige. Seo chéadúir dom na díalanna mar atá siad mar scríg sé héiniad éiscint ina gceart agus tá sé ar nós a bheith cúléisteacht le duine atá I caint ó síseal leis héin istigh ina cheann ach gur cum leis tú a bheith cúléisteach leis. Breathan tú an a bhór gúil tú déile duine ansa. Agus rud eile ritheann liom ná gur leithinne go mór an duine ná chud filíochta. Breathan tú nach bhfuil sa filíocht ach chud bheagdó, chud anna chung, anna ghain beidir ach gur farsinge a aigeine ná an méid dá aigeine agus dá holaíocht agus dá fersantacht a chur sé niúil I bhfuir an filíochta. Duine uignach craite lauranling sa chud is módas na dáanta. Duine cha héal ar imil an bháis ar bheith díhil cuinil na bethe chiiméad ar lasa nó go dúcach an lá. Ach is farsinge Seán Ó Riordáin nó Jackie Riordan ná chud filíochta héin. You know, like Toast, but Jackie was one person, Seán Ó Riordáin was a nearly different person in a sense. You know, I was a poet. Totally, yeah. And like Jackie was another person. We never, ever knew him as Seán. Yeah. Not that I can recollect anyway. No. Jackie. Oh, Jackie. Yeah. Did you know him as anything else? Yeah. At what stage did you know that your uncle was well known and that he was writing poems? Did you do him in school, like? What were the poems, do you remember? I'll come over. And as Seamus Rochelle used to say to me in the man, I'll come hand over. He said, I had to put him in again. That's right, yeah. That was one of the main ones I remember doing. And I can remember doing Cullum. It was about his godson. Búnrála Cullum the Cheol. We were doing it in school, I suppose. And I was thinking, why didn't he write a poem about me? Because I'm his godchild as well. Right. And I was reading it. The cheek of him. And I was saying, cheek of him, he's not even related. Yeah.
Don't put that in, by the way. Tá ceithre leor filíocht a going á feann an Riordáin chomh leis na céata eistí próis agus 9 an díalan. Sé is mó tarsúlagus na dáanta na íireacht chothig an nádúr guagach féin a hiiscint. Is a tíg seo in inis cara imil chathair Corcaigh a scríg sé for a bhór a héair. Is a maile bhúr náfach a Saolaíoch Seán Ó Riordáin an dríú lád a bhín an nolog méidig a séideag. An duine bachinne de shrúr cluine a bhí ag Seán, duine do Riordánig bhreacha bhaile bhúrne agus mar réad ní linnechain as cúlelta. Bíalan chiatanga. Bíala bhíg máthair, gaeling agus bíalig maithir, ar ó bhaile bhúna maithir, ban an lír, ó bháthir. Ach, bhí mahana bháthir ag bíala doras sé gom, caint o'r dúchas gael ní sin, is chum a mahar. Bhí ban a lír a bhile agus gael geoir a behi, agus is ceag a raibh ólas a gom ar an gaeling. Ní deir minis gomén cholí fod a caint o'r le maithir nó le hana bháthir, leis an glúine chuig Róm. Is dat bhí gaeling níos bochte gaingna, cearca leor agus bhí muir gá hangach agus, well, is beidir gur sort martha leis sin. Ní raibh Seán ach 10 bliain a díos nuair a cailligh an tathair den eting. 5 bliain an íosin d'aistrigh an tailech go dtí inis cara imil chathair Corcaigh. Well, de fáiste gas an áit mi agus níting ráile cadéon loragach sé amach tás a gungurach sé lorag mór. Nuair a hangad go hinis cara chuig Seán agus ag rathir taig ar scoil go dtí an bhainistear chuig i dúisgurt chathair Corcaigh. Tá chuid filíochta á muoine níos ann. Tá tún sa i lár chathair Corcaigh a muoine dáanta cheann í Riordáin a scaling. Conas a chur an tú chuige? Is dúfa an mór gan dát níl an filíocht mar a defa ag na lads really, you know, I lár na hóra ní bhín sé ag léamh even filíocht béarla nó even a prós béarla hórscéalach sé mar sin de. So cai tú teacht chuig an filíocht mar a defa is lí ina néana tú nasc leis an saol persanta atá có, you know. Sin an is táchtaí dar lumsa an nasc sin a dhéanamh ag úsáid na filíochta chun, you know, mothúcháin agus a dormí féin a spreaga. Deir daoine go bhfuil an filíocht deacair agus ceapan daoine nachhfuil an ceol, nachhfuil áráin deacair, seo ceiste go maribh. An mó daoine go daíonn óasas leo, a daíonn wonderwall libh. No bhfuil sé bhfuil an chó sean sin is, bhfuil sé sin all right. Okay, cad a chiallaíonn an líne, you're my wonderwall. Cad a spríle wonderwall? Like, ó Bombay go dtí Baillion Cholig, bhí daoine á chana sin gacha éon lá ar feadh cúpla bliain ar a slí chun ibre ar a slí amach san oíche, right? Sa leithras, agus an línas táchtaí ann ní higgin aine agus is cuma leo. Mar brahan siad brí na bhocail, cé nach bhfuil sé in éon oclóir. Mar a chéile is sé filíocht, téann sé bhaimort fiúhain nuair nach diggin tú Ní crosocail dáin, right? Ní tástáil iontlachta right? Brastanta sé mothú, mothíonn tú an rud cé nach diggin tú Ar thosaigh tú scríbhneoir a bhí tú fás san níos? Chos níos, scríbhí ar sí agus mar sin nar a bhís is na díaga, 60 nó 70 agus dóilim. Nílim cinnte go bent chiad teanna scríos riamhach cho fadail am chuoine, ní lenach bhil is am delíne, taire bh duine go, mar bhfuil maithir. Gribh sé take ar neis, tééis bháistó. Sin trocha 5, trocha 6, dátí brethe, slinte, ó Riordáin, Seán, tríúla 9 médig a 60.
Leaveview, Inniscarra, County Cork. Is cuin leis na daoine bhí an rong leis an buachil nervhíse chun dua a mí chun peann lua a chugant gan stoppige. Ach bhí míonach an rógare chun mahon. Sin rud is mótha gan im cheann san is ná ní bhásin den riordánach in a bhuachil óg mar eol iad a bheith chóirsa spridálta is go nóir teán leis na buachilí agus iad a dul faoisten go mun fí defa an géad den bín os bhí le gearartha dá néirdí se go pacaí a scaling. Cúpla mí treis don scaile ágant fuair sé post mar chléirech I hallan na carrach. Cé gur post buan a bhí ann, rud a bhí gán ag an am, bhí an ghráin dearagaige an obair. Sardah blian caiteige sa fost nuáfach, bhuail an ettingé. Cura go dtí an sanatorium I letar fríige an géad lá de brán, 1938. De bhfuil gan bhróte mé mar bhís timppla blian is fihan ó mar sin, agus is tóirm go inan le héad sin a tharú aigeanna duine, agus go gahan sé beidir níos mó mach na bhíanamh ná dámeach a gáintige, agus sin é tóirm a hosnig mise, agus de has níos in anas am héan geabhra sé scríbhíarsaí. Tá sléite na lepan mós ard, tá breoteach na brothal na lár, is fada an teistear úr lár, is na mílte géin, tá sí agus seasamh sa tail. Ba chuid an gcóir leiise chuirtaí ghaoine bhí a folling den netting an uair sin iad a scarúint leis an bobbal agus lena muintir féin. Chuirtaí na chothair amach faoin dua go dtí na sanatoriums mar a bhíottadí scí a ligant agus tachu a héin de réir a chéile.